Okay, Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going into the last part of 7.3. Okay, so in this video, there are basically two things that we are going to do. So the first one is to see what are the factors of that affects the strength of intermolecular forces, and then kita akan relatekan benda ni dengan boiling point. Okay, and then the second part of this video, we are going to discuss all the try these questions in this particular subtopic. Okay, so let's have a look at the first one dahulu. Kita nak tengok the factors affecting the strength of intermolecular forces. Okay, so there are three factors that will affect the strength of intermolecular forces. So the first one, kita akan tengok in terms of molecular size. Okay, and then second one, kita akan tengok the molecular shape. And the last one, kita akan tengok in terms of molecular polarity. Okay, so untuk semua ni nanti kita akan tengoklah apa yang menyebabkan, apa yang berlaku dengan strength of intermolecular forces, and then kita akan try to relate pasal strength of intermolecular forces ni dengan boiling point. Okay, because initially waktu video yang sebelum ni Miss ada bagi tahu how the intermolecular forces dia akan affect the physical properties of molecule tersebut. So lagi kuat intermolecular forces, meaning boiling point akan lagi tinggi, ataupun lagi lemah intermolecular forces tersebut, meaning the boiling point akan jadi rendah. Okay, so kita nak tengoklah what happen actually. Okay, jadi in terms of molecular size, so molecular size ni kita boleh relate dengan the molecular weight. Okay, molecular weight maksud atomic mass dia lah, okay, ataupun molecular mass dia. So if molecular size besar, okay, bermaksud so Miss pergi kepada molecular size besar kan, so bermaksud molecular weight dia akan increase. Okay, so yang ni kita belajar secara general je lah. Okay, so molecular weight increase. So if the molecular weight increase, so what is going to happen to the strength of intermolecular forces? Dia akan increase juga. So dekat sini Miss guna intermolecular forces, Miss guna IMF ke. Tapi nanti bila nak tulis betul-betul dalam task whatsoever, kena tulis penuh intermolecular forces. So strength of intermolecular forces increases. Okay, so kalau intermolecular forces tu kuat antara dua molekul ataupun antara dua atom, okay, so sekarang ni boiling point, apa yang berlaku adalah kita akan try to pisahkan dua molekul ni. Okay, so in order untuk kita pisahkan dua molekul ni, we need to overcome the attraction forces antara dua molekul tu. Okay, so if IMF antara dua molekul ni adalah kuat, okay, bermaksud do we need more energy ataupun do we need less energy to overcome the intermolecular forces? So since the strength of IMF adalah kuat, okay, bermaksud energy yang diperlukan pun adalah tinggi juga. Okay, so more energy is needed. Okay, so more energy is needed to overcome the force. So kalau more energy is needed, bermaksud what happened to the boiling point then? So of course the boiling point of that molecule would increase. Okay. Okay, so ini in terms of molecular size. Okay, bermaksud molecular weight dia besar jugalah. Okay, so what about molecular shape? So molecular shape ni Miss takkan explain further detail sangat. Kita akan belajar ni lagi detail once kamu masuk dekat second semester nanti. Okay, so untuk yang ni Miss just terangkan untuk shape yang linear and also panjang. Okay, so kita just letak for longer and linear molecule. Okay, so untuk molekul yang panjang and also dia lurus je, so apa yang berlaku adalah surface area of the molecule
increases. Okay, so bila surface area makin besar, okay, so let's say ini adalah panjang and dia lurus, so surface area dia adalah besar. Okay, so bila surface area yang besar, bila dia bertemu macam ni, bermaksud nanti IMF tu akan berada daripada sini sampai bawah ni kan. Bermaksud apa yang berlaku dengan strength of IMF? So strength of IMF kat sini pun akan meningkat juga. Okay, it becomes stronger. So if the surface area of molecule increases, therefore strength of IMF pun akan meningkat juga. Jadi kalau dah meningkat macam ni, bermaksud do you need more energy to overcome the forces ataupun do you need less energy? So of course again, kalau dah kuat, bermaksud you need more energy. Okay. So if more energy is needed, then the boiling point pun akan increases. Okay, so the next one, kita tengok kepada molecular polarity. So untuk molecular polarity, what you need to know is a polar molecule. Okay, polar molecule dia exhibit a permanent dipole kan. Non-polar pula it only exhibit the London dispersion forces. And antara dua ni, yang mana yang lagi kuat? So the permanent dipole is stronger compared to kita punya London forces. Okay, jadi apa yang kamu kena tahu adalah the intermolecular forces between the polar molecule is stronger. Okay, intermolecular forces between polar molecules stronger. So mesti letak tinggi macam ni. Bermaksud, so kalau lagi kuat, so do you need more energy untuk overcome the forces? Yes. So boiling point then akan increase. Okay, so now kita nak relatekan dengan boiling point dekat sini. So how the strength of intermolecular forces dia akan affect the boiling point. Okay, jadi benda paling penting kat sini adalah the first one is you need to know how to identify the type of intermolecular forces of a certain molecule. Okay, so supposedly by now kamu dah patut boleh bezakan dah sebenarnya sama ada molecule tersebut it only exhibit permanent dipole ataupun it exhibit the London dispersion forces, or another one adalah they exhibit hydrogen bond. Okay, so in order untuk bezakan, okay, so to compare the boiling point between molecules. Okay, so first thing yang kamu kena buat adalah identify the type of intermolecular forces. Okay, jadi kita ada 3 kan. The first one kita ada permanent dipole. Okay, so permanent dipole ni adalah bila dia adalah polar molecule. Okay, and then untuk kita punya second one adalah London dispersion forces. Yang ini pula adalah untuk non-polar molecule. Okay, and then next pula kita ada hydrogen bonding. Okay, so hydrogen bonding is actually polar molecule juga kan. Tapi basically sekarang ni Sasa kamu patut tahu ada 4 benda lah sebenarnya yang ada possibility untuk ada hydrogen bonding. Usually dia adalah water. Okay, and then dia adalah ammonia. Lepas tu kita ada hydrogen fluoride, and satu lagi adalah untuk kita punya alkohol. Okay, alkohol pun dia ada possibility untuk buat hydrogen bonding. Okay, so antara 4 molekul kat sini usually dia akan ada hydrogen bonding. Okay, itu the first one. Kamu identify dahulu type of intermolecular forces. The second part adalah
compare the strength of DIMF. Okay, so based from the previous video, you know that the strongest intermolecular forces yang ada adalah hydrogen bonding. Okay, hydrogen bonding adalah yang paling kuat, followed by permanent dipole, and last kali the weakest one. Okay, the weakest one adalah kita punya London dispersion forces. Okay, so kita akan comparekan strength dia. So lepas kita dah compare strength, and then kamu kena cakap lah pasal energy pula, energy needed. So energy needed to overcome the forces. Okay, sama ada dia adalah more energy ataupun kita akan just perlukan less energy. It depends lah. Okay, so kalau kuat intermolecular forces tersebut, bermaksud more energy is needed. Okay, and then kalau dia lemah dia punya intermolecular forces, bermaksud less energy is needed. Okay, itu yang ketiga. So ini adalah basically explanation yang perlu ada kalau kamu nak compare between two molecules. Okay, and last kali barulah kamu akan comparekan di boiling point. Okay, so Miss akan bagi contoh sekarang ni. Okay, so kita tengok example. Okay, so which molecule has a higher boiling point? Explain your answer. So kita ada dua example kat sini. The first one adalah trichloromethane versus methane, and the second one adalah ammonia versus phosphine. Okay, so kita discuss dahulu untuk nombor 1. Okay, so macam Miss cakap tadi, first thing yang kita kena buat adalah to identify the type of intermolecular forces yang ada dalam molekul tersebut. Okay, so Miss just lukis dahulu structure untuk kedua-duanya ni supaya senang untuk kita tengok. Okay, so kalau Miss lukis ni, Miss lukis based on dia punya correct molecular shape sekali. Okay, so okay, so now kamu nak kena bagi tahu dahulu sama ada trichloromethane ni dia exhibit apa, and then methane pula dia exhibit apa. Okay, so in this case Miss nak tahu dahululah dia polar molecule ataupun tidak. Itu yang paling senang. Okay, so C dengan Cl, so yang tu quite obvious. Okay, C dengan Cl ada perbezaan in terms of electronegativity. Okay, bermaksud ada dipole moment dekat situ. So ada dipole moment. Okay, what about antara C dengan H pula? C dengan H ni ada dipole moment tak? Okay, so kalau C dengan H ni pula, okay, fun fact about C dengan H adalah, so kita ke tepi jap. Okay, so in terms of value electronegativity, so dia dipanggil Pauling scales. Okay, so untuk carbon dia punya electronegativity adalah 2.55. Okay, and then untuk hydrogen pula electronegativity dia adalah 2.20. Okay, so due to the small difference, so the CH bond is regarded as non-polar bond. Okay, so walaupun carbon dengan hydrogen adalah dua atom yang berbeza, tapi disebabkan in terms of electronegativity, C dengan hydrogen ni perbezaan electronegativity dia sangat rendah, so sampaikan kita just abaikan pasal electronegativity tersebut, dan kita anggap bond untuk CH is a non-polar bond. Okay, so kalau non-polar bond bermaksud ada dipole moment tak antara C dengan H? So tak ada dipole moment. Okay, so in the case of kita punya trichloromethane ni, so boleh tak kita nak cancel off kan dia punya dipole moment? Okay, so kamu imagine lah ada guna meja tu kan, macam hari tu Miss guna meja hari tu. So kamu imagine guna meja, kamu nak bawa meja tu tempat lain. Okay, so ada 4 orang.
So ada 4 orang, ada 3 orang yang mempunyai kekuatan yang sama, seorang lagi dia tak buat apa-apa sebenarnya. So yang tak buat apa-apa ni H lah sebenarnya. Dia pergi pegang kat meja tu, tapi dia tak bergerak, dia tak bagi any force pun. Okay? Tapi lagi 3 orang tu pula dia dengan kekuatan yang sama. So adakah meja tu akan bergerak? Yes. So ada resultant force dekat situ kan. Jadi dekat sini kita punya resultant dipole moment does not equals to 0. Bermaksud kita punya trichloromethane ni adalah polar molecule. So kalau polar molecule meaning dia exhibit yang mana? Adakah dia exhibit London dispersion, permanent dipole ataupun hydrogen bond? So hydrogen bond ni abaikan dahulu. So dia antara dua ni dahulu. Okay? So since dia adalah polar molecule, therefore dia akan exhibit permanent dipole. Okay, tapi kamu just double check lah. So kalau dia permanent dipole, dia ada satu lagi possibility kan. Mungkin dia hydrogen bond, mungkin tidak. So in this case, dia tak boleh nak hydrogen bond lah sebab dia tak fulfill the requirements of hydrogen bond. So in this case, kamu tulis dahulu trichloromethane exhibits permanent dipole. Whereas, what about kita punya methane pula? Methane only exhibits okay, so C dengan H. C dengan H tadi polar bond kan non-polar. Apa yang Miss cakap tadi? Dia adalah non-polar bond. So kalau semua bond yang ada dalam methane adalah non-polar bonds, therefore the whole molecule is considered sebagai non-polar molecule. So kalau non-polar molecule bermaksud mu dia adalah equals to 0. Sebab dia tak ada dipole moment pun sebenarnya. So mu dia adalah equals to 0. So kalau 0, so it only exhibit London dispersion forces. Okay, jadi now second part pula kita kena compare strength of intermolecular forces yang ada. So apa yang kita ada kat sini adalah permanent dipole dengan London forces. So siapa lagi kuat? Yang lagi kuat adalah permanent dipole. So tuliskan. Okay, so permanent dipole is stronger than London forces. So yang ketiga pula adalah kamu bagi tahu sama ada more energy is needed untuk overcome the forces ataupun tidak lah. Okay, so in this case, more energy is needed. So to overcome the forces in yang mana satu? Trichloromethane ke methane yang lagi banyak energy yang diperlukan? So of course trichloromethane since it has permanent dipole. Okay, so more energy is needed to overcome the forces in trichloromethane than in methane. Okay, so siapalah point dia lagi tinggi? Jadi in this case, since trichloromethane needs more energy to overcome the intermolecular forces, kan? So kalau lagi banyak energi yang diperlukan, bermaksud boiling point adalah tinggi untuk trichloromethane. Therefore, okay, so settle dah untuk example 1. Okay, kita tengok pula example 2. So example 2 pula adalah ammonia versus phosphine. Okay, so kalau Miss lukis Lewis structure untuk ammonia dengan phosphine with its correct molecular geometry. So this is how it looks like. Okay, so again kita repeat semula. Okay, kita nak tahu siapa yang mempunyai boiling point yang lagi tinggi. So kita kena identify dahulu the type of intermolecular forces yang ada dalam ammonia dengan phosphine ni. Okay, jadi kita identify dulu non-polar ke polar. Itu yang paling senang lah. Lepas tu baru kamu pergi kepada type of intermolecular forces dia. So kita ada H dengan N kat sini. So H dengan N berbeza electronegativity. Okay, where N is more electronegative, bermaksud kita ada dipole lah dekat sini. Okay, so the same case with P and hydrogen. So P is more electronegative. So dekat sini pun kita akan ada dia punya electronegativity kat situ. Sorry, dia ada dipole moment dekat situ. So in this case, since semua ke arah atas macam tu kan. So adakah the dipole moments can cancel off one another?
Okay, so in this case tak boleh. Okay, so in this case tak boleh. Jadi kamu boleh beritahu ini adalah mu dia does not equals to 0. In this case pun mu dia adalah does not equals to 0. Okay, so untuk kita punya ammonia dengan fosfin bermaksud dua-dua adalah polar molecule. So kalau dua-dua polar molecule bermaksud dua-dua exhibit permanent dipole. Okay, tapi kita just double check ada tak any of this yang boleh exhibit hydrogen bond. So ada ke tidak? So we have ammonia. Okay, so ammonia dia boleh exhibit hydrogen bond. So kita boleh tulislah ammonia exhibit, whereas fosfin pula macam mana? So fosfin ni since dia tak boleh nak exhibit hydrogen bond, so kita boleh cakap yang fosfin exhibits permanent dipole. Okay. Tapi kalau kamu nak cakap fosfin does not have hydrogen bonding pun Miss boleh terima juga. Okay. Ataupun kalau kamu nak bagi tahu specifically dia punya type of intermolecular forces pun boleh juga, tak ada masalah. And then second point adalah untuk bagi tahu pasal strength of intermolecular forces. So antara hydrogen bonding dengan permanent dipole, so which one is stronger then? Okay, so hydrogen bonding is stronger. Okay, so more energy is needed. Okay, so since more energy is needed to overcome the forces ammonia, therefore ammonia has a higher boiling point compared to phosphine. Settle. Okay, so basically we're done with 7.3. Yay! Okay, so now kita proceed with the second part of this video, whereby kita akan discuss on soalan try this 8, 9, 10, 11. Okay, so get ready your paper, double check your answers. Okay. Okay, so now kita akan discuss pula untuk soalan-soalan try this untuk 7.3 ni. Okay, so Miss akan discuss dahulu try this 8.0, 10.0 and 11.0. Okay, 9.0 last kali Miss discuss. Okay, so try this 8.0 dahulu. So what you have to do here is to indicate the direction in which the shared electron pairs if shifted in the molecules given below. Okay, jadi kamu kena ingat yang elektron dia akan bergerak daripada bila dia share elektron tu kan, so elektron tu dia akan bergerak kepada something yang more electronegative. Okay, so daripada yang partially positive dia pergi kepada yang partially negative. So kita kena identify lah. So macam contoh kat sini kita ada C dengan O. Oxygen is more electronegative, sebab itulah elektron bergerak daripada carbon pergi ke oxygen. Okay, so antara S dengan O pula. So antara S dengan O, so S dengan O, O is more electronegative, therefore elektron bergerak ke arah O. Okay, and then antara nitrogen dengan hydrogen pula, nitrogen is more electronegative, so dia akan bergerak kepada nitrogen. And then antara hydrogen dengan sulfur, so sulfur is more electronegative, therefore dia akan bergerak ke arah sulfur. And then antara F dengan O, okay, so F dengan O ni dua-dua adalah antara yang paling kuat electronegativity dia kan, tapi F dia punya electronegativity lagi kuat, dia yang paling kuat, therefore elektron akan bergerak daripada oksigen kepada fluorine. And then antara boron dengan hydrogen, so boron is nearer to the fluorine, therefore boron elektron bergerak daripada hydrogen kepada boron. Okay, and then antara silikon dengan oksigen, so obviously elektron bergerak ke arah oksigen. And then last kali kita ada carbon dengan chlorine, so chlorine directly bawah fluorine kan, so chlorine is more electronegative, so elektron bergerak daripada carbon pergi ke Cl. Okay, doesn't matter lah kalau kamu buat macam contoh B tu, nitrogen kepada hydrogen tu. Kalau kamu punya jawapan adalah hydrogen ke nitrogen, ini pun betul je, tak ada masalah. Okay, so kalau semua arrow kamu ke arah kanan, semua tu tak ada masalah pun, as long as betul daripada atom apa kepada atom apa, itu yang penting dia. Okay, so this one adalah jawapan untuk 8.0. Kita pergi kepada 10 dahulu.
Okay, so for number 10, you are asked to identify whether these molecules exhibit permanent dipole-dipole forces or not. Okay, dia just nak tahu adakah tidak. So yes or no. Okay, so basically in order for you to know whether it exhibit the permanent dipole-dipole forces ataupun tidak, it has to be a polar molecule. Okay, jadi Miss just letak yes, yes, no macam tu jawapan. Okay, so untuk water is a polar molecule. Okay, because there is a difference between electronegativity antara hydrogen dengan oxygen. Okay, therefore it is a polar molecule. Yes is the answer here. Okay, and then sulfur pula, sulfur S8. Since semua atom dalam molekul tersebut adalah S. Okay, jadi there is no difference in terms of electronegativity. So if there's no difference in terms of electronegativity, bermaksud bond antara sulfur kepada sulfur adalah non-polar ke polar? So it is non-polar. So kalau non-polar, semua bond non-polar, bermaksud it is a non-polar molecule. So kalau non-polar molecule, does it exhibit permanent dipole forces? No. Okay, the answer untuk B is no. And then methane. So ingat lagi tak tadi fun fact Miss cakap pasal carbon dengan hydrogen ni, they actually the bond between them is actually considered as the non-polar bond because there is a very small difference of the electronegativity between carbon dengan hydrogen. Jadi, so kita punya bond dalam methane ni, since semua adalah non-polar bond, maksud methane sendiri adalah non-polar molecule. Therefore, it does not exhibit the permanent dipole forces. Okay, and then tetrachloromethane. Okay, tetrachloromethane kat sini, kalau kita tengok bond dia, CCl4, C dengan kepada Cl adalah polar bond. Okay, tapi kamu kena ingat, tak semestinya dia ada polar bond, dia adalah polar molecule. Tak, okay. So, sini, okay, kita guna konsep meja sekali lagi. Meja tu paling senang lah Miss rasa. Okay, so ada 4 orang tarik meja dengan kekuatan yang sama dari arah yang berbeza lah, seorang depan belakang, seorang di kiri kanan kan. So semua mempunyai kekuatan yang sama, dia tarik meja tu. Kamu rasa meja tu bergerak tak? Okay, so what is the resultant forces untuk semua orang yang tarik meja tu tadi? It will cancel off one another. So bila dia cancel off one another, bermaksud the dipole moment, the resultant dipole moment equals to 0. So kalau equals to 0, is that a non-polar molecule ke polar molecule? It is a non-polar molecule. So untuk CCl4, despite having a polar bond, but it is actually a non-polar molecule. Therefore, the answer here is no. Okay, and then kita ada ammonia. So ammonia dia sama case dengan water. So ada beza in terms of electronegativity. Okay, therefore the answer is yes untuk yang ni. Okay, so dia adalah polar molecule. And then kita ada trichloromethane. Okay, so trichloromethane tadi kita dah discuss dah. Dia basically ada 4 orang juga nak tarik meja tu, tapi seorang tu dia pegang tak. Dia pegang tak meja tu. Yang lain tu tarik dengan kekuatan masing-masing lah. So at the end of the day, meja tu akan bergerak sebab ada seorang yang tak buat apa-apa. Okay, so yang lain tu tarik, so meja akan bergerak nanti sebab after all the dipole moment cannot cancel off one another. Okay, so ini dia adalah polar molecule, therefore it is a yes untuk trichloromethane. And then fluorine. Fluorine pula kita ada FF. Okay, so kita ada fluorine and fluorine. Dua-dua electronegativity dia sama. So kalau electronegativity sama, bermaksud bond yang ada in between ni adalah non-polar bond. Okay, sebab elektron yang diorang share tu suka dua-dua. Dia suka F yang sebelah kiri, dia suka F yang sebelah kanan. Okay, so itu adalah non-polar bond, bermaksud dia adalah non-polar molecule, therefore it does not exhibit permanent dipole. So the answer for this one is no. Okay, and last kali kita ada carbon monoxide. So carbon monoxide ada beza in terms of electronegativity antara carbon dengan oxygen. Therefore, kita tak boleh nak cancel off pun kan, sebab dia memang bergerak, elektron nanti memang bergerak ke arah oksigen. So kalau semua tertumpu dengan oksigen, bermaksud bahagian oksigen nanti high electron density, bahagian karbon pula low electron density. So kalau macam tu, dia ada permanent dipole ke tidak? Yes, sebab bahagian oksigen nanti akan jadi partially negative, bahagian karbon pula jadi partially positive. So adalah permanent dipole kat situ. So the answer for this is a yes as well.
Okay, so we're done with 10.0. Kita pergi kepada 11. Okay, so 11.0, what type of forces do these molecules exhibit? Sama ada hydrogen bond ataupun permanent dipole-dipole. Okay, Miss pun tak tahu kenapa Miss nak tulis permanent dipole-dipole forces. Kamu boleh just tulis permanent dipole sahaja boleh. Kamu nak tulis dipole-dipole forces sahaja pun boleh. Okay, so dekat sini Miss sebenarnya Miss dah bagi kat kamu semua ni adalah a polar molecule. So as what I have mentioned in GC, okay, so yes, semua kita punya hydrogen molecule yang exhibit hydrogen bond dengan permanent dipole-dipole ni semuanya adalah polar molecule, okay, tapi tak semua polar molecule dia ada hydrogen bond. So kita akan prioritisekan in terms of strength of the IMF. So kalau macam dia ada hydrogen bond, so kita lebih bagi kita macam fokus, kita bagi tahu that molecule it exhibit hydrogen bond. Tak perlu pun cakap yang dia ada both hydrogen bond and permanent dipole. There's no need to say that. Okay, so kalau dia tak ada pula hydrogen bond, then it only exhibit the permanent dipole. As simple as that. Okay, jadi ada dua syarat kan kalau hydrogen bonding ni. Satu, dia kena ada hydrogen yang attach kepada phone. Okay, dan satu lagi syarat dia adalah phone tu sendiri pula dia kena ada lone pair. Tapi Miss rasa paling senang kalau untuk kita nampak yang syarat yang pertama tu lah. Okay, so kita tengok dahulu HCl. Okay, so HCl ni adakah tidak hydrogen bonding? So kalau tak ada, so the answer would be permanent dipole. Okay, so since tak ada phone pun dekat situ, bermaksud this one it only exhibit permanent dipole. Okay, so untuk bromoethane pula, yes, the same case. Dia tak ada pun phone. Okay, so permanent dipole. Okay, and then water kita ada hydrogen, where the hydrogen attached kepada O. Okay, bermaksud yang ni dia ada hydrogen bond. And then kita ada hydrogen iodide. Kita ada H, tapi H attached dengan I. Adakah I one of the phone? No. Okay, therefore this one it only exhibit permanent dipole. And then we have hydrogen fluoride. The hydrogen attached kepada fluorine. Okay, so this case dia adalah hydrogen bond. And then kita ada ammonia. Ammonia pun adalah hydrogen bond. Okay, because H attached dengan N. And kita ada phosphine. Phosphine tadi kita dah discuss dah sebenarnya. Yang ni cuma ada permanent dipole. And last kali kita ada alcohol. Okay, so if kamu tengok ada dua H kat sini kan. Satu adalah H5. H5 kat sini dia attach dengan carbon. So kalau ikutkan hidrogennya ni, dia tak boleh nak form hydrogen bond. Okay, tapi kita tengok pula yang dekat belakang tu, kita ada satu lagi H. H ni pula dia attach dengan oksigen. Okay, so kalau dia attach dengan oksigen, bermaksud H yang tu dia boleh tak nak form hydrogen bond. So in this case, boleh. Okay, therefore, since one of the H dia boleh form hydrogen bond, bermaksud ethanol tu dia boleh exhibit hydrogen bond. Okay, so this is the answer untuk 11.0. Okay, now last kali kita proceed with try this 9.0, where you need to predict the polarity of molecules and then state which of them are polar and which are non-polar. So kita start dengan carbon monoxide dahulu. Okay, so first kita kena lukis dahulu the most plausible Lewis structure. Okay, so with the correct molecular geometry as well. So untuk A, carbon monoxide. So this is the correct Lewis structure untuk kita punya carbon monoxide. Sebab make sure yang carbon kena capai octet lah. Okay, so that is why dia kena triple bond dekat situ. Sebab kalau kamu buat single bond je, carbon tak capai octet lagi. Kalau kamu buat double bond pun, carbon tak capai octet lagi. So that is why kita kena buat triple bond dekat sini, baru dia mencapai octet. So this would be the most plausible Lewis structure untuk carbon monoxide. Okay, and then kamu kena identify kan, macam first thing dia cakap, kamu kena identify dahulu whether the bond antara carbon dengan oksigen is a non-polar bond ataupun a polar bond. Okay, jadi
kamu tahu ini ada beza in terms of electronegativity kan antara karbon dengan oksigen. Oksigen is more electronegative. So, kita ada mu dekat sini. Okay. So, kita ada dipole moment dekat sini. Therefore, kamu boleh cakap yang the CO bond is a polar bond. Okay, and then the second thing yang kamu kena cakap sini adalah pasal whether the dipole moments can be cancelled off ataupun tidak. Okay, so the CO bond is a polar bond, and kamu mention jugalah, and the carbon monoxide has a linear shape. After all, dia ada dua je atom. Therefore, memang shape dia adalah linear. Okay. So, the CO bond is a polar bond and the carbon monoxide has a linear shape. So, the dipole moment cannot be cancelled off. So, what can you say about carbon monoxide dan? Is it a polar molecule ataupun non-polar molecule? Tapi bila lepas kamu cakap dipole moment cannot be cancelled off, so kamu kena bagi tahu yang resultant dipole moment dia. Okay, so the dipole moment cannot be cancelled off. Thus, the mu does not equals to 0. Okay, so mu does not equals to 0 kat situ merujuk kepada resultant dipole moment does not equals to 0. Okay, so the mu does not equals to 0. Yang ni pun kena ada. Kamu kena bagi tahulah. Kalau cannot be cancelled off, kamu kena mention mu does not equals to 0. Kalau the dipole moment can be cancelled off, so the mu akan jadi 0. Thus, carbon monoxide is a polar molecule. Okay, so ini untuk kita punya carbon monoxide. Kita pergi pula kepada B. So, B pula kita ada beryllium chloride kan. So, beryllium chloride pula, this is how it looks like. Okay, so beryllium kita ada 2 elektron, and then kita punya chlorine ada 7, 14, 16. So kat sini dia ada 16 elektron, and beryllium pula adalah part of the Li-Bebal team. Therefore dia boleh incomplete octet. Okay, therefore this is the most plausible weak structure untuk BeCl2. Okay, jadi based from this structure here, we know that it is a linear lah, because dia ada 2 terminal atom. Okay, so kita tahu dia linear. So kita just double check dahulu whether the bond is actually a non-polar bond ataupun polar bond. So since Be dengan Cl ada beza in terms of electronegativity, Be is noble gas kan, dia langsung tak ada electronegativity sebenarnya. Okay, so Cl pula adalah more electronegative. Jadi kita punya ada beza in terms of electronegativity lah. Jadi sini arah dipole moment dia, yang sebelah kiri pun sama juga. Okay, so in this case tadi dia adalah linear kan. Okay, so kamu kena bagi tahu dulu dia polar bond. So the BeCl bond is a polar bond, and BeCl2 is a linear molecule. Okay, therefore adakah mu tu boleh cancel off? Satu ke kanan, satu ke kiri dengan kekuatan yang sama. Of course, they can be cancelled off. Okay, so the dipole moments can be cancelled off. Thus, apa jadi dengan mu? Mu adalah equals to 0 ke? Does not equals to 0. So, boleh cancel off. So, it is equals to 0. Okay. So, thus the mu equals to 0. So, what can you say about BeCl2? BeCl2 is a non-polar molecule. Okay, so make sure kamu punya points ada semua ni. Okay, cuma beza dia adalah mungkin instead of kamu letak mu equals to 0, mungkin some of you tulis resultant dipole moments equals to 0.
ataupun kamu tulis resultant dipole moments does not equals to 0, itu pun boleh juga. Okay, ataupun kamu bagi tahu yang so it has resultant dipole moment, nak menunjukkan it is not equals to 0, yang tu pun boleh juga. Okay, so ini untuk B. Kita tengok pula kepada C. C tadi adalah apa? Hydrogen gas. Okay, so C pula hydrogen gas. So hydrogen gas lagilah senang dia punya Lewis structure kan. Dia ada 2 sahaja valence electron in total. So that is the most plausible Lewis structure. Okay, dah memang ada 2 elektron kat situ. So this is linear lah sebab antara 2 atom je kan. So automatically it's a linear. And then adakah itu polar bond ataupun non-polar bond? So dia adalah between 2 atom yang sama electronegativity, therefore it is a non-polar bond. Okay, so, the HH bond is a non-polar bond, and hydrogen gas is a linear molecule. Okay, so basically dia langsung tak ada dipole moment. So kamu tak payah pun nak cakap dipole moment cannot be cancelled off ke, can be cancelled off ke. After all dia tak ada dipole moment pun kan. So since dia adalah non-polar bond and H2 is a linear molecule, so the mu is equals to 0. Therefore H2 is a non-polar molecule. Okay, so sangat senang untuk kita punya hydrogen gas ni. And last kali kita ada hydrogen iodide. Okay, so hydrogen iodide, kita punya iodine. Okay, so macam ni rupa Lewis structure dia. Okay, so since again ada 2 atom saja, so kalau 2 atom saja automatically the shape adalah linear. So saya Miss bagi kat kamu sini semua linear dia punya shape. Okay, so sini ini adalah linear juga, tapi adakah dia ada dipole moment? Ada beza tak electronegativity antara hydrogen dengan iodine? Ada. Okay, iodine is more electronegative. Okay, therefore kita boleh cakap yang di Hi bond is a polar bond, and okay, jadi since dia adalah polar bond and then dia adalah linear, and then tak ada benda nak boleh cancel off kat sini kan. So di dipole moment kat sini sebab dia ke arah kanan je, tak ada benda yang boleh halang dia dah. Okay, so dia memang akan gerak ke kanan je. So the dipole moment cannot be cancelled off. So kalau cannot be cancelled off, bermaksud what happened to the resultant dipole moment? So the mu does not equals to 0. Therefore Hi is a polar molecule. Okay, so we're done with 9.0. So Miss harap kalau kamu dah buat ni, double check your answers. Tapi kalau yang tak buat lagi, tolong try dulu buat sendiri based on apa yang Miss baru discuss hari ni, and then kamu just double check balik jawapan kamu. Okay, so we're done with our topic 7.3. Kita habis dah chapter 7. Yay! So next week kita akan masuk new topic. Annyeong!